Okay, mana mag-install, mo ni part 2, mana mag-install, isod mi sa voice nga folder dayon ni CMD. Hindi, sakto guys. Dayon Code that. Para mato ka sa base code. Oh, code space that. Ay, ikaw lang type din para makatulong. Codes. Usa ra ka dat. CODE. Space that. Sundugan ng PHP, artisan, tapos pa, make model, students M. PHP, gigi lang. Ako lang istorya niyo. PHP, artisan, make model. I-open ang terminal, full screen sa. Okay. Di na mo. Magbuhat na siya, kuya. X na. Ilang. Kanang usa ka. Okay, control. Para shortcut lang. Control. Shift, tapos murag ini. Murag ini Go. ba? Kana. Murag ini. Kana. Then magawas ang terminal. Gawas ng terminal. Wala lagi. Hindi mo gawas ng terminal. Wait lang. Tara. Gawas ng terminal. Gawas ng terminal. Gawas terminal. Imo na yung type ng PHP artisan motherfucker. Di maklaro jud. PHP artisan, make model. Di maklaro jud. I-type daw ang katong PHP. Di maklaro. Ano? PHP artisan. Space. PHP space Artisan. na art. Art? Artisan. San. San. Ano? Ano saan? Yeah, space. Make. Make. M-A-C-S-E. Yeah, colon. Iti colon ya. Kanang colon symbol ba? Symbol. Pero semicolon mo na. Iris ana. Okay, shift. Dayon kay. Asa tayo dito din? Karon nas kinunan. Enter siguro. Ay dili colon model. Model. Naway space ni? Wala. Student. Nako. Space /M. Slash. Bago sa M. Gila enter do. Sa resulta. M na N. M. Sakto lagi. Okay. Okay kayo. Nigana jud. Okay kayo guys. Unsa man win? Epstein sa terminal. Control shift nya kanang lapit sa 1. Tuloy chile. Alright, so sa pagkakaroon part 2 pa ni. See you in part 3.